Զգացումները չեն, որ կը որոշեն ձեր ներկան եւ ապագան, այլ ձեր հաւատքն է, որ կը որոշէ այսօրը եւ ձեր ապագան, քանի Աստուածաշունչը կ'ըսէ. «Ձեր հաւատքին համաձայն թող ըլլայ ձեզի»։ Աստուած իր զաւակներուն խոստումներ ունի, բայց խոստումները իրականանալու համար հաւատքի պատերազմ կայ։ Եւ այդ ընթացքին մէջ կայ զգացումներու եւ հաւատքի մեծ պատերազմը։ Սրտիդ մէջ կարեւոր է հաւատաս եւ հաւատքով մնաս։ Զգացումները փոփոխական են։ Եթէ զգացումներու պատերազմի մէջ ես, այսօր իմ աղօթքս է, աս մէկ մտքով ազատագրուիս, որ զգացումներդ թող չառաջնորդեն քեզի, հաւատքդ թող առաջնորդէ քեզի, թող Աստուծոյ Հոգին բերէ քու վրադ հաւատքի հոգի։ Հաւատքի մէջ մարդը բառին բուն իմաստով իրավիճակներով չ'առաջնորդուիր։ Եւ ատիկա կ'ուզեմ ըսել, որ միայն Աստուծոյ հետ յարաբերութեան մէջ է, որ մարդը կրնայ հաւատքի կեանք կառուցել։